Hamren havar amei pen kevangji ingdeng 50 Karbi Riso Nimso Rong Aje Sertalin karchoji aphan chesik chedangpon. Nangkeleji ingdeng 50 Karbi Riso Nimso Rong Aje Sertalin asengkan karchoji aphan Hamren havar amei pen alir alon kipidunji aphan pura chesik chedangpon bom tanglo. Hamren havar amei pen KCS Central Committee aphan Karbi atum hako pen kanbarim lunbarim mate kepathu ahin tame aban aron keklem pen jutang kepangcho pameji aphansi pining asengkan pen keklempon pamekaji aphan kachiningri padopon. Bangso Sertalin karcho asengkan along man kethe aluhi sarpi aman pen India President Srimati Droupadi Murmu kevangji along Hamren havar amei penta karchoji along monit aphai tame paledun tanglo pusi Hamren havar amei akongchunbang Sarmen Ingti pen than nangpachinidun. Hamren pen Rostom Ingti nangkelo abirta Malong News. News kelang arat along sami itum ladak Hamren isi achun pen tame itum non kevangji ingdeng 50 Sertalin asengkan bangso Taralangso along pate along aphan sami itum Hamren atum pen dangpon bomlo. Lapen itum ladak group item hala alangtum pen nangkepetang nangkelo ason an sami itum non charlipon bomlo. Lapen ladak abangke itum monit aphai pusitame non ateng an ke itum la hadak pen kehang ateng an sami itum choklo. Si pen ko kacharlipon sami group abang sami itum si kethan pon bomlo. Lapen isi abangke itum non hala mula India President kevang ahut tame kelun kekan tame itum hadak Dongkamukam along tame itum monit pajun longlo. Lapen ako dothulang Tengno dam kedam tame itum hala tame isi si kedangpon bomlo lata. Si isi pen isi chepate ason an tame itum non chepatepon bom mane thanpon bomlo. Mane dak puchar tame thik non itum. So ateng itum mane mesen pachun aphan si si kedangpon. So, oke, itum dak Hamren PC atum pen abangke itum non kevangji ningkan 50 kepleng pusitame itum abarim akekan kelun labangso abangsi isi koi ke rimpon ai pusi itum pen ke kamathapon pusi. La non kacharli pusitame kelun kekan mukha an sami itum la group akekan abangke abarim kekan pusi itum kacharlipon. Pon pensi la alangtum an sami laso abarim abangsi ripon kit nai pusi itum pen abangke kamathapon. Pining abangke itum ning arong, athe pining abangke ningkan 50 Sertalin asengkan katalon along sami monit aphai pusitame pining ongdung kachito do. Abangke itum kachirap chito pen chinglok itum la rong rup arat do-an pusitame jutang kachinghon pen kachirap chito do apot ning karsap pensi itum ning arong no khangyanglo. Pen kuri itum sami ansi alon kepidunji aphansi chirap chito dunlo. Abang lo ning samai abangke. Lapen ko non kevangji sora thaksi ilitum ephrang abangke kimi kimi atum pusitame ansi chirap chito dun jutang abang aphan chinghon pakaring aphansi itum abangke ning aklong pensi labangso abangke itum klemponlo.